بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Тахана вай, иншааллахӀ, АллахӀ пурбанца, вай дӀаяханчу урокехь соьцанчу дӀагӀур ду, вай рони бакъонаш дуьйцуш дара. Вай дӀаяханчу урокехь ро тамдин дешар дийцара. Тахана вай, иншааллахӀ, ро дутт деш доьшур ду вай, дутт деш доьшур ду вай. Сурт а жима дина шуна гайта. Ро дутт деш маца доьшур ду вай. Доккха ду вай яра. ХӀинца шолгӀа бакъо. Дуьхьал тафхим йийцара вай, хӀинца ат-таркъикъ дутт деш. Ат-таркъикъу дутт дар боху дуй. ترقق الراء, ро дутт деш доьшу боху في أربعة مواضع. Диъ меттехь, диъ меттехь. Муьлха меттиг ю уьш? Хьалхарниг. إن كسرت. Шен тӀехь каср долчу хенахь. نحو رجال аьлла. Ра дуй, цу тӀехь каср ду, масала. Ри. رجال, дутт доьшу вай иза. من شر бохуча, масала, من شر, ри, и дутт. Цхьаболча من شر олу, там доккху и ро, масала, вайн кхеччалц قل أعوذ برب الفلق тӀехь, масала. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. من شر، من شر ما خلق. من شر، ри, и дутт ала деза. من شر. من شر аьлла там дан ца деза и ро. Дутт дан хӀунда деза аьлча, шен тӀехь каср дина долу дела. شر аьлла тӀехь каср ду, тӀаккха вай дутт до и. Вай там деш, фатхьи, домми долуш ма там дора вай иза. Ри, тӀаккха رجال дутт до вай. ШозлагӀа бакъо хӀун ю аьлча, أو سكنت وكان قبلها كسر أصلي. Шен тӀехь сукун дина долуш, цу хьалха долу элп дуй? وكان قبلها كسر أصلي боху, шен хьалха долуш долу элпан тӀехь каср далахь, نحو فرعون. И ФирӀавн боху цӀе ма ю и ФирӀавн. И фа асли шен коренной иза даш чуьра ду иза, тӀедеана дац и каср. لمن ارتضى бохуш ду, ارتضى боху дийцара-кх вай, нун тӀедеана ма дара и каср, нун цу юкъера ма дацара и. Цундела и тӀедеана, а кхузахь тӀедеана дацара, шен коренной ду. Вай кхин цхьа бакъо йийцара вай, там деш ро доьшучу хенахь, хьалха каср долуш, тӀехьа долу элп а, хьарфул истилаъ далахь, там дийр ду элира-кх вай, фатхь дина долуш и далахь аьлла. Кхузахь Ӏайн ма ду, тӀехьа рон тӀехьа, иза истилаъ элп дац. Цундела а вай и ро шен сукун дина долуш хьалха каср дина ду. Асли ду и каср, шен корень, бух чуьра ду иза, и фа. ТӀаккха вай цундела муха доьшур ду, там дийр дац, дутт дийр ду. ФирӀавн, фир аьлла там дийр дац, мирсад боху санна. ФирӀавн дутт доьшур ду вай иза. И бен аьлла гӀерташ ву иза. ХӀинца кхозлагӀа бакъо. КхозлагӀниг аца дутт деш дезаш долчунах. أو سكنت وقفا, соцучу заман чохь. أو سكنت وقفا, соцучу заман чохь сукун дина далахь боху. وكان قبلها, цунна хьалха ياء ساكنة, сукун дина я далахь, аца сукун дина рон хьалха соцучу хенахь я далахь, сукун дина долуш, тӀаккха вай и дутт доьшур ду. نحو قدير, خير. Дошина вай дӀаяханчу урокехь дийцина, оцу خير боху, нагахь санна шен тӀехь сукун дина долуш, хьалхара элпан тӀехь сукун дина далахь, цу хьалхарчун тӀехь фатхьи, домма далахь, вай и ро дутт дийр ду элира-кх вай, там дийр ду элира-кх вай. العصر боху санна. العصر, الشكر аьлла. Амма бакъду кхузигахь нагахь санна шен тӀехь сукун далахь, хьалха долу элп, цунна хьалха долу элп я далахь сукун дина долуш, тӀаккха вай дутт доьшур ду иза. Цу хьалха долу элпан тӀехь хӀуъа хилча, хьаьрк хилча бен дац, фатхь хуьлу, домма хуьлу, разница я башхалла яц. Коьртаниг я ду-кх оцу юкъахь, гой шуна, сукун дина. Рон хьалха я ду-кх. Цундела вай и ро дутт доьшур ду-кх, я хилар бахьана долуш сукун дина долуш. Масала, قدير, خبير, مصير, масала. خير, خير аьлла там дийр дац. خير, дутт доьшур ду вай ро. И аьлла гӀерташ ву иза. ХӀинца йоьалгӀа бакъо. أو سكنت وقفا, соцучу заман чохь сукун дина ду и ро боху. وكان قبلها ساكن, цу хьалха сукун дина элп ду. وقبل الساكن كسر. ТӀаккха сукун дина долу элпан хьалха долу элп ду, цу тӀехь каср ду-кх. نحو السحر. السحر, хьажа, ро тӀехь сукун ду, хьа юкъа долу элп башхалла яц шуна муьлхха хилча. Оцу шо юкъа долу элпан тӀехь сукун ду, цунна хьалха долу элпан тӀехь. Цу хьалха долу элпан тӀехь кхоза элпан тӀехь ас ду, масала, син ду, цу тӀехь каср ду-кх. ТӀаккха муха доьшу вай иза? السحر. Ро дуй, дутт доьшу-кх. السحر. И боху, и аьлла гӀерташ ву иза. Цу тӀехь, иншааллахӀ, сацадо вай таханара кхозлагӀа, шолгӀа бакъо. АллахӀ Дала тавфикъ лойла шуна, والحمد لله رب العالمين.